conversation ain't satisfaction in me. A little more bite, a little less spark. A little less fight, a little more spark. Close your mouth and open up your heart and maybe satisfy me. Satisfy me, baby. Come on, baby, I'm tired of talking. Grab your coat and let's start walking. Come on, come on. Come on, come on. Come on, come on. Don't procrastinate, don't articulate, girl, it's getting late. You just sit and wait around. A little less conversation, a little more action. Está conosco Mago Xacobe, adiante. Cuidado que si tocas aquí ir a calambre. ¡Ah! Venga, repetimos. Gracias, un 70 non está mal, pero nos falta camino, pero bueno. ¡Madre mía! ¿Qué ha pasado? Muy clariño vou a coller aquí unha moneda de 50 céntimos. Sean de atentos, Isto aquí, mira, te outras cousas. ¡Que está aquí dentro! ¡Que está aquí dentro! Jacobe, me has dejado sin palabras. ¿Cómo lo has hecho? ¡Os provoco! Usted non será bajo, non? Home, son. E vou dar un consello. Nunca, nunca ataquen a un mago.